Aga Indrek haarasta uuesti sõna lausumata kinni ja suudles seni, kuni neiu jalad lõid nõtkuma. Kuni pidi teda kätte rammuga ülal hoidma ja kuni ta muutus üleni pehmeks ja painduvaks. Sellest õhtus saadik seisis Indrekul kõik uue elamuse tähe. Täna olen ma õnnelik. Täna olen ma peaaegu pööraselt õnnelik. Sest mul on äkki suur ja püha tunnus, et mind võidakse armastada. Kas te mõistate, mida see tähendab? Minunda tunda. Olete te kunagi midagi selle taolist tunnud?